Puede suceder que la mecha esté carbonizada y se desee eliminar esa parte. Para hacerlo, podemos ayudarnos con una pinza que nos permite tirar del extremo quemado de la mecha hacia afuera hasta exponer la parte sana de la mecha. Con una tijera se corta la parte quemada de modo tal que quede al ras del borde de la chimenea. Se cierra el encendedor y el cipo estará listo para encender.